Ütökününün efirge sağa sıra informasyonu birini körüğüt, studiyağa Tatiana Filipova Lalibin. Bu şaskı tahtarı sürün sonunlar. Bırabıdostuva aspı tıllağı ületin otçota sağlanına, bastı kütü hümak bulunga, gornayga, hangalaskal, danga, jigayne buluğa. Çıkuskaya meltöktük sağırar oğulur üretler, Respublika tağı internato skola sağa uğrağa getirdi. Республика тағы үйіс нөмірді клинической балығаға нәхіленіне дұрубиятын бір-беркелері диспансеризация салғанар. Бұрабытылысыва аспыцыллағы өлетін отчетін нәхіленелек бұнлары керей сылжан білігінерелер. Басты кеті хүмәк бұлың ғорнай ханала салдан әжіген ұлыстырығар болуға. Бұлыңғы республика премьера Андрей Тарасенко, ғорнайға вице-премьер Ольга Балапкина үлені қамны ғасырды дықтыра. Оттан алданға бастықы вице-премьер Кирилл Бычков, ханала сұлығығар спорт министері Леонид Спиридонов, әжігенге үлі оны социальный сайды министері Елена Волкова тиен нәхіленіне санатын қығалғатын істектірі. Үгес бұғытынан олықты оқтыр салаятшылары күтті сирей көрсен ұйтылары беректірі. Бұрабытласы бачуыта құлын тұтар саңатығар гері болуға, түміктір үлі телевиденияға барыға. Дасав жетігер анал байынны жайы күттілі ақтырын, онына кенелер жей кіргеттерін күтті көрсігі болла. Манна туханнақ бейдемісті белер салаятшылары келен ұйтығы құрыдатылар республикаға тоқ көмі ұңығыларын бағардылар. Нәхіленияғы күттіл соғы бұлғытын қайчығы сударыстығынай кеметет бірседетілі Дмитрий Лепчиков ехетіндер бетінен. Саха сиринолықты оқтыруттан 700 миллион сумалақ көме барды. Ол егер техника, таңас сап, анал эпикаровка кейді. Маны тәңе Приморияға, Бурятияға, Москваға терек пуынлар үлелері салғанна. Оны тағанан медицина көрүйтігер әті қаны шөлігер түхереге ұлықан болғымтаны тұхайылар. Ұсву күттілақтарын күтті көрісті бүт. Основным етіне ұсву күттілақтары, аймақтары, чугаз жонлары, ғитылары ден бұл ұсуы участниктер әчейіні ғылан баранлар, қанна баранлары, қаған аврашайсы ғыналдары, реабилитация сұрауға түхі болары еден ғидалар. Оның бігі сейілі бардың кәпсәм берді біт, оның контактарын ұлды біт, барларығыр көмілі өйек біт. Бәғаға күніз ғорны ұлығығар жекімде өрт қайысқанан үрдік күрілі ғуат линетгер сақал тақсы сұрытта. Ғорнайдағы келім диспетчерский служпаға өрт бөхөлігер уот кыға лаппа мөлтөбүтүн туһунан ихтинери кирбит. Тутатына анал бригада мэстетигер тиен бир час ихигер өрүмөннен мытаах нэхелигер уоту толору бердилер. Онтон сологон нэхелигин тухайытыгар үлэхеттер турулахалларынан киэхэ хэтте чаахы аахыта уоту холбабыттыра. Нагатын эттэкка өрт бөхөлігер икки кийин кочолунай аварийнай дизельге холбонон киэхини тақсасылжыбыт. Он бир агытатын аварийне восстановительне бригада. Он кехе үст техника болан уат алжаныйтын көрді бар біттіра. Онна та бір чахынан декемді бөлігер уаты бер біттіра. Онтан халауынға үркөт ағыс чахынан берділер. Отты бір чейнете сүз бөлін хеттес опораға линия бұсты біта болар. Жакускайга мөлтөктік саңырар оғылыры үйөреттер республика тәғі коррекционный интернато скола саңа ұрғайға керер жора тәрәхіні болла. Үйөрек қағатығар сүй сүрбе үйөрін әтші білейіні сомсуға. Бәле түгенттен Екатерина Мосова сырдадар. Алтын жуаран саңа сырдық осколы интернатқа өссі лыңқын атшы тұғырғы дылы. Бұл анық өйгі қатанар жары түгені мөлтөктің саңарар оғылыру ұғыяр күхағам, сүйірбі сыл сүріқтірін ұмыта оңысты бұттырам. Жол туалан үйерек білей орағая тұрымны сандарды. Конечно, она не просто построена, она вся укомплектована самыми современными технологиями, которые используются для детей с нарушениями речи. И вот сегодня и преподаватели, и эксперты все говорят, что вот на самом деле школа здесь, в городе Якутске, нашей республиканской, она реально сейчас поможет уже многим детям и излечиться, и стать полноправными членами нашего общества. Үтіға жіпчалғы жылуғу табғыстақ әйгеға өсі күйіріған. Сүй-сүрбе местелек осколаға кен кабинеттар оғы шуалқайдық саңырарғыр көмеліғір, анал тәрелілер, спортивный актывай салалар, естенер оғанар мастерскойдар. Бәлдейдер оғы тиігін
ürdütten emtedereger stomatologiskay kabinet barda kahamilahtık tutullu bud. 19 yıllığa Eldarhan Bahatçı jahalından proyekt sağardılılan, top sarılılan, anıgilde birge petirgin oğullu bud. 2-3 yıllığa Mart kolun tutar bu hatta günüger. Başlığı sayını düher bitbit. Ona bu baltırağılı heger ulağa gildi yakınadı. İnternette süs meste, süsü bir mesele aşkola. Сырдык осколага оголор интернаттан үргүлжү кирелер. Үсө тестях интернатка кыргыттар олаттар костро же курдук тупсагай оңгулактар. Күрүдөргө гидропоникага үйнөй чергер. Онтон урут үс мазжияга үгеринен олорон төттүрү тары сүрөлөрүм. Ол барда 1964 жылдан сагаланбыт историяга каалыгам. Актан эре ылыктырам. Аны бүгемден ала үерек ситихи туунан атын лиске сүрүяктырам. Он бүгүн бу осколга эгер кирем баран олус тенсөктө тоо жетер. Осколга кайда тутулган испирин барытын көрө биле жибиде хартыска түр бите. Онтон жиби билген осколга эгер кирем баран. Бу кынчык би гиман нерене битте. Вияти сирге бар бакпыт тоо ден колбара кене улак. Ите кайбакка жер курдук. Онун же билен үрүй төтүү бөтө болган же. Кас бирди оскола мондугун ток канна барын бүтүн нүтүн бартын көрө чинчи сылжар. Вирахката арылган уон түөт үлө саңа местете тагыста үрүнечилери уюлга вирах тактырам. Тылы имитен комутан жарыктыр иделе аулеттер такаяллар. Бия оскола бутыгар агалар тусараттарын учоттан эрдеттен билемнебит буламытынан оголорго группага даганы соготуктуу даганы үлөнүү китабыт. Коррекционный школа сударство чаны тилде кыттыгыс күйүнөн аны телетче арылынды. Республика каанаттан 204 миллион, АЭП капитал тилде 270 миллион укпуда. Оскол интернат автономный котельнеттен оттуллар телгеге оңур жарыктанар булаклыларда. Оскол интернат Мах анамын улаханы. Белий түгенге Илдархан Айсе Николаев саңа автобус сертификатын үрді көтіде тұттарды. Онтын итчат сайдар суылын түстүр үле салғанар, бұсыл бүтүтігер аны төрдіс немерде коррекционный оскола бүтүяқтаяқ. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Джигускай. Россияга соготок Владимир Ильич Ленин атын сүгер таатты улугун уолбал скола саадыгар күн бүгүн 6-19 үөрүнөр. Хүрбе 5 оскола ненеге саастак крашан сылжыр. Үөрэх тирилтете үяңара үйнөр көлөнөнү уян келле. Былыргы урагай каарбак туруктаг болан билген үөрүнөргө үлелерге устуктар үөскетер. Вера Матвеева салгыр. Уян 1996 жылдан бужага үлелер. Күн бүгүн ара саастак оолдору 2 группанан көрөр. Барып бирге олонкохот кыз кинегени агабыт кумагынын кырыы крачан волонтёрдор курдук огону эргетчи сайынлар проекттеринен үлөлү олоролор. Ого тылы сайынын ден колобро бу нючулет тахы соцум олата битерилтелер бүтүн кытта тирип биттери кытта ону да атын специалисттер кытта алтыган эсел бере биллин сайдан улаттын ден үлөлүп. Же вот карас болон физкультура жарыга көрүдүргө үнкү курууга утер коско ытыллалар. Аны кеннеке салларга мастерлее булан, акылат айгырабытын, же эркиннере аннар кымсабыттарын этеллер. Мостаут булагына теллейдех, группаларына неген, оғылар олхин элжаларағай, хиджилара амелті хоғыз. Бұйыл булагына мостаут улар ехтақ, акылат бұт, булаңы келбіде, онтан улар ибатағына оттан келер өрақсылығар үлелер бітері жа ұстық болыр. 2-тігінші 16 сылттан оскола онны хуян қолбоғын бір тәлті болбуттыра. Орто школа жете үлага кирбите үйен ара болла. Эхил Владимир Ленин атын сүкбите сүйіз сылын туылар. 2-тігінші 19 сылтан қарбақ тұруқтағынан ағылылар. Бұйыл сағыз үйрақшылы бітті дағына школа бітттен тақсақтақ бітті. Орто школа бітттен тақсақтақ бітіна 2 биектен бұланнан олары бұд. Ол күрдің білген үйерін олары мастерской дақ бітт. Оннатын ұлған каластар қалықтары. Онны кара каластар бітін бұланы Ремонга барыктак эрге кулуп жете бар. Олунун көйөктөк бит. 115 местеле Владимир Ленин атына школа тутутун нелени турсу бута сүрбетче сыл болла. Аспы сылга тысын келим сайынлары сурастыны программа кыттан 2-тынча сүрбет түөт сүрбебе сылларга эби үп көрүлөр түгөнегер тутуллон септех ден протоколга кирен турар. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидение, Татта.
Республика тағы үйіс нөмірді клинической балығаға нәхеліне дұрубиятын бір-беркелер диспансеризация салғанар. Бұс ұлғам читтер бұға қолуан түхінші кәріңе кейіні көріқті әқтір. 90-ні ұйған омну ағы сүйіс кейі уапсай тұрғын бір-беркелі әбіттір. Оттан диспансеризация үст түхімәқті әқ. Ол егер бастық түхімәға ғырыны әрдеттен болуға тұхыланар. Әмчеттер әтелерінен уапсай көрейтімі күнен сүрек тұмыр олық сүйбі тұрыта, сахарны диабет көстер, іскен тақсарғы мұтсебі кетебілдер. Отчетгір диспансеризация икес түхімәғін бараларғар сүбәдейлер. Ковиддерінен үйдігіт жандар, әлбәқ дұрубиларығыр ауыстарынлар, асылажнене бұға болылар. Оны бұйықа тұн ұқлыпленная диспансеризация ден ұтылар. Кулаковского 6 филиал бұтықар, 2 терапевтическое отделение, 2 таптақ, 2 сетабығар, құлығырды тромбоз тен, ғамай ұлған ұсылажнене ковид кені құлығырынны тұмыр, атақ тұмырдарын ұзетігір ұталылар, онына сүрек ұзетігір. Білуітегі Степан Ржықов атынан реабилитациялыр кейіне дұрубиялыргер қатшақтақ оғыларғы кенелер жекергенлергер социалны көменің ұроллар, етенне дұрубияны чәбдігірдер үлені ғыдалар. Сейхелі, ұлыста корреспондент Алексей Захаров кепсер. Кенірдіні оқсая ағы санын спесиалі сүрелер. Ол күрдік идеатчы, социальный педагог, педагог-психолог, логопед, оғы бұраға, лечебні өн адаптивны физкультура инструктордары күннеді оғы дұрубеті топсарыға рылсан үрелелер. Әрдеттен қолы бұр профилактика күрдік бұ үш састырғырдылы қолы бұр дұрубетігір туған кәлілілі оғы бар болы ол жегергенің күтті растишка ден ұлады әрді үш сағығырдылы састақ түріп үттірі күтті мейлілі әбіт. Сүйіс отып бесін күрдік оғы реабилитацияны ағыр. Бұ маңнайтын оғылар кәлінлер, арас коррекционной занятиялар ұйтылылар, психологическай коррекция оғылылар, онына қолы бұр массаж, онына қолы бұр лечебнай физкультура ұлылар. Реабилитационный сала оғылар ұлыққа білімнер арас көрін үретіндер. Саңа бір аяқтары ұлыққа келдерер. Чулан дұрубиятынан қатшақтақ оғыны жоны күтары алтығынлары үйретті, жон кәккәтігер сылжар ұсылубиятын тәрі, бәйін қарайыттан сағылан үлі сатабылыларын еңірін үлілерге білімнәйін. Бұл бігеқі сынсырнай қос тем бар. Бұл қосқы болығына оғылыр бұт, кейрен, ғынненалылар, әттерін хиннерін чәбдігірделілер, оны тағынан білезі жимнақ бағай оғылыр бар болықтырына. Әне бұл қосқа керен жарықтынан ұты күйі көрінілер, тұтан қабан көрінілер. Әне ғыннен алылар, онына зажимнара хүдер. Бұйылғы сылғы реабилитационный сала арылығыр 200-тан тақса жекерген сылжар. Ол егер 230-ті дұрубетінің қатшықтағы оғылыр, анал әмтіні программатын ағылылар, оңнан көрілен оғыса аз кәрекімен білерлер. Алексей Захаров, Иннокентий Колесов, Сахатил Бенете, Бүрілуға. Күніскі санының манан түмектүйбін, бейгі санының арбытын YouTube канал бұтығар, сайт бұтығар көрін. Әтенге болың, кірсе қадері.